Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазы райрӕзтыл Мӕскуыйы ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министр Валерий Фальков. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы хицауады сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у уӕлдӕр ахуырады райрӕзт. Регионы разамонӕг дӕнцӕгӕн ӕрхаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты архайды хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныридӕгӕн университеты ахуыр кӕны 6000 студенты бӕрц. Ахуырадон уагдоны структурӕйы ис дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады хуызты 35 къорды. Уыимӕ ма бакалавриат, специалитет ӕмӕ магистратурӕйы педагогон хайӕдтӕ. Се ппӕты дӕр дыууын ӕртыгай ахуырадон программӕйы, афтӕмӕй. Ивгъуыд азы нӕ бӕстӕйы хуссайраг рагондӕр ахуырадон центртӕй иуыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетыл сӕххӕст 100 азы. Юбилей сбӕрӕг кӕнынмӕ хъавынц 2000 дыккӕгӕм азы мадзалы фӕлгӕтты бафысдзысты наукон-ахуырадон консорциум Вернадскиймӕ бахӕссыны тыххӕй меморандум. Проект ӕмгомдӕр кӕны нӕ бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ, регионалон уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ, наукон-иртасӕн институттӕ, уыимӕ ма социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бизнесы минӕвӕртты. Уый руаджы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты нӕмттӕ схиздзысты уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны архайдыл инновацион ахуырадон федералон проект «Развитие инфраструктуры для научных исследований и подготовка кадров» национ проект «Наука и университеты»-йы. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой студентон кампусы проект, ома ахуыргӕнӕндоны цур студенттӕн цӕрӕн бынаты арӕзтады проект 4000 бынатӕн. Мадзалы бацархайыны курдиат нӕ республикӕ бадӕтдзӕн ног аз федералон программӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы 2030 азмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты нырыккон университетон кампустӕ. Ацы проект Проекттӕ цардмӕ рауадзынӕн нӕ бӕстӕйы бюджеты снысан кӕндзысты 36 миллиард сомы. Ӕхцайы иннӕ фӕрӕзтӕ та ист ӕрцӕудзысты регионалон бюджетӕй. Уыимӕ ма бакусдзысты бизнес-инвестицитыл дӕр, ӕрдзырдтой ма университеты бӕстыхӕйттӕ цалцӕг кӕныны фарстатыл, наукон ӕмӕ ахуырадон куысты цы ифтонггӕрзтӕ хъӕуы, уыдон сног кӕныныл.